Mancing sore-sore Mas Bro. Biasanya sore itu nyerang ikannya Mas Bro. Pakai udang Mas Bro. Biasanya langsung jos Mas Bro. Oh makan sore. Kurang kenceng lemparnya Mas Bro. Di Bendungan Kediri. Ikannya sore-sore pada kemana nih? Biasanya makan ini kan. Biasanya sore-sore galak ikannya Mas Bro. Belum ada serangan ini. Dapat satu kecil. Yang gedenya belum nyamber ini.